Kepenuopfü Jihova tshe we. Thie uko September rüyo ja 20, süsü u Perachüzie Baptist Church teicie mharhü süsü mezi di, tieto ha se di kethezie kehoupuo batuo di uko rhüshü, mu sü pemvü di u kehou nu tsüphrümia vor di uko kekrothoyakezha kehoupuo shierei, nie nei di, ganya gara shierei, mhasi lhacü lhale, kicükirei, cü kishükinyi shükirüka shierei, nie mhatho chüliekelie vieko, mu nie kelhou a se di, Niepuu thezie tuo di, uko tsiedo Niepuu mhodzü nu la vorkelie la, nieko pete pezie we. Uko süsü kepushie pute derei, tsiedo kethezie kehou hau nu, mha ngukelie süsü se di, Kepenuopfü lietho kechü nu, zhapu kechü nu pevotuo ba, mu süsü se di, uko kehou nu, liethoko ki, keshüu nu süsü puo bode, seed money for staff quarter ikecü nunu ngukelie süsü se di uko mhachü votuo zhie we. Süla nie kevitho se di Niepuu zhapu keshü nu mha khakeshü, mha se vorkeshü, Niepuu theziekeshü, mha süko sü pete la Kepenuopfü pezie mu nieko kehoupuorei thezieya we. Niepuu bu japie nieko peteko tsüshükelie süsü chülie thenyü. Uko tsiedo kehou chie liro hakemhie di chüpie ba, kehou krüta liro a se voshütuo, süsie sede tsali liro, tsali khu 296 süsü uko kelikelie süsü chülietuo. Zhapu tsali, tsiedo zhapu tsali süsü se ba, khriesarüko kinu zhapu tsali puo rünyülietuo, süsie thepfuko krotho kinunu puo rünyülietuo, süsie uko kehou nu paid staffko kinunu zhapu tsali puo süsü rünyükelie süsü chülietuo. Tsiedo ketholeshü kephrü liro, kepethapfürüko le uko associate pastor bu ketho die phrüshütuo. Süsie Niepuu die se vor di kezashüketuo liro, Dr. Kevishalie, uko pastor bu Niepuu die se di uko ze kezakelie süsü chülietuo. Mu thela nu tsali khu 28 süsü kelilietuo. Mu thela nu süsü pastor bu uko pete la kecha chüshü di kehou bu süsü rüli voketa süsü chütuo we. Nie kehoupuo shierei kepushie pute derei, kehou chie hakemhie di chüpie ba mu teisozha hau hu di, nie mhasi morei ganya gara lhacü lhalie nie zie rei mhatho mha kepuo nu shierei chükelie nie kelhou a se di Niepuu thezie tuo di vorkelie la Niepuu pezie we. Niepuu bu japie uko peteko tsüshükelie süsü chülie thenyü, a uko peteko sünu kecha puo chüshütuo we. Kekhrie kemesa Kepenuopfü, Apuo a Jihova, n theja n kekhrie süko süla rei n pezie we. No japie hieko mia puo tsütsü, hieko khrokhro sü, tsiu hieko bu süsü tsiedo thie teiso se di, n thezieliekevi teisozha puo chüshü di, hieko süsü ngukelie, no pie hieko ketsü, mhasi shierei, ganya gara shierei, lhacü lhale shierei, kicükirei shierei, tsiu Niepuu puorhi kekreikecü, dzie rei mhathoko shierei, morei hieko kelhou, hieko kishükinyi, hieko shükirüka rei se vor di, n theziekeshü, mhako pete la n pezie we, n za nu khakeshü, n zapu chükeshü, se di n theziekeshü, no japie süko sü pete gei shücie. Khakeshü mu n theziekeshü pete bu theja süsü ngukelie shüliecie. Hieko Niepuu süsü le tsi tsolie motaya, hieko kelhou nu Niepuu kekrü rei tuotaya we, no süko sü rei kejo va shücie. Hieko süsü n thezie tuo liro, no mha kekra se di hieko tsükeshü, hieko süsü ko kelhou nu süsü ngulieya we. No hieko khrie ngumezhie shü, kerheiro rei pie hieko tsüshü, hieko bu ha rhei keba hako la rei n pezie, tsiu sizo monyü, nhachü, nharako shierei, morei ketsa nu, ganya garako shierei, lhacü lhale shierei, hieko se morokesuo puorhi kekreikecü pete, no pie hieko tsüshü, hieko bu, hieko se di hieko neiliekecü la n pezie, zie menyi morokesuo, family shierei, hieko kikruko shierei pie hieko khruohishü, tsiu japie hieko tsüshü, tsiu sidi hieko kelhou nu, hieko se morosuokecü, hieko menguyakecü, mu hieko se di hieko khruohiliekecü, mha peteko noe khashü we, keha kerhei rei khapie hieko tsü we, tsiu puotei la kekreikecü pete rei pie hieko tsü we, sidi mha pete nu, hieko mhatho, hieko kelhou, hieko se morosuokecü pete nu, hieko khruohiliekecü pete la rei n pezie we. Tsiedo hieko kethezie khapie n tsütuo, n mhodzü nu vorkelie kemhie di, no hieko mhatho chie peteko nu ba di hieko khroshü, Niepuu süsü huomia vor di n ketho die phrüshütuo, n zapu chüpie, n kese tsaliko kelipie n zapu chüshütuo, ketho die se di n zapu chüshütuo, tsiu u nyü ra mhatho u kelhou pete khapie n zapu chüshütuo di vorkelie, hieko tsiedo Niepuu süsü mhodzü nu vor mu sükemhie di, japie hieko pete peteko tsücie, mia puopuo kecü bu n ki nu theja nguliecie. Hieko mhathochie kehouchie süsü therie nu vo thala ketso, no hieko cross ja pie hieko tsüshü di, hieko bu n za chü kemeyie mu n za tshekelie shücie. Jisu Khrista za nu kekhro theja süsü chashüwe. Amen. Nieko pete pezie we, uko tsali nu ngukelie kemhie di, Niepuu pfhe rünyücie, puo n chaya, n kevitho-u khapie puo tsünuya, Niepuu bu japie pete tsükelie chülie thenyü. Nko pete keze therie nu tsali khu 246 chülietuo, tsali khu 246. kekrie puo, Jihova kethezie khashülie nukecü, kijü pete nie kenei pfhe puo chüpie Jihova ki shülie, kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihovae Ukepenuopfü cü siliecie, u chükeshüu sü puo zo, mu we puo vie, we puo themia mu puo rituo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo careko nu lelie, mu ketshe se di puo kiluo nu, puo thezielie, mu puo za tshelie. Jihovae vicü la, puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephou peteko gei zotuo. Jisu Khrista za nu kenei se di peteko kelushüya. U kehou teicie mharü medzi di thie kethezie kehou hau uko meba zhie mu sükemhie di uko puorhi kekreikecü nu puo japu rei chülie vorzhie. Nieko kehoupuorei kethezie kehou program hau rhu di nieko mha kevi kekra chükecü la nieko peziekecü pushüya. Kepesi vorkecü kemhie di uko Jihova kethezie kehou nu ngukelie hako se di staff quarter la si mani chütuo ba. Cie mu cie kiu chülie lho derei hau bu puo seed money puo chü di uko mhachü votuo we. Nieko kehoupuorei mha kevi chükeshü pete pezie we. Niepuu bu japie nieko pete tsükelieu chüliecie. 2020 teicie hau nu mehoshü ro uko mha kekra ze kese vorzhie. Uko la thedze puo chütaketuo teicie puo hau liro rükra si tuoketuo teicie puo kecü uko ha rei leshükhie. Michie sekecü tei rei ze kese zo. U nou kemezhiekecü tei rei ze kese. U nou tsopfhükecü rei ze kese. Mha kekra ze kesekecü we. Mu haikecü teiki uko mha kekra question chütaliekevi tei puo nu rei ba. Morei haikecü teiki mha kekra lepie u nou zo shierei, u nou tsopfhü mu mha kekra ketso taliekevi tei puo nu ngushü. Haikecü tei puo nu mha kikemhie di puo thezielietuo ga ikecü rei lekecü rei chü ba mecie. Derei kekhrie kepelemiako, uko mha kekra nu puo thezielie vi ba zo. We have many reasons to thank the Lord. Mu sükemhie di u kehou zo shierei, thie teisozha hau se di Niepuu theziekecü teisozha puo chü ba we. Süla uko ha rei le lashükhie. Mha kere rei ze kese zotuo, mu uko ze kesekecü chü vor zo. Derei kekrei tsatie mehoshü ro, Kepenuopfü theziekecü mha kekra ba we kecü uko ha rei le lashükhie. Johan 3:16 nu ngukelie kemhie di, Kepenuopfü kekhrie hau la rei uko puo thezie zo zo we. Puo nuo Jisu Khrista ketsepie uko la Calvary Cross nunu uko la puo khu khakeshü hau la rei puo thezie zo zo. Sürübei zo mo kechachie kerhei eternal life hau khapie uko tsükeshü hau la rei puo thezie zo zo. Chüliko krie puo nu Jihovae vi tsü la puo kekhrie kechachie bayakecü pushü. Kepenuopfü vikecü Kepenuopfü süla puo thezie zo zo. Puo kekhrie kechachie bayakecü uko ha rei le lashükhie. Siro Korinthmiako kenie 5:17 nu Kepenuopfü identity kesa puo khapie uko tsü lashü, themia kesa puo chütakecü ha rei pushü. Uko kephouma nunu themia kesa puo chütakecü hau la rei puo thezie zo zo. Sürübei zo mo puoe uko kemerüu zo. He is our hope. Hau la rei puo thezie zo zo. Chüliko 91 nu rei ngu lakelie puo uko kerügo, he is our protector, God is our protector. Puo uko rügo vor zo zo, uko COVID-19 hau sedekelie nu, Kepenuopfü cie ketso zo shierei uko rügo vor zo zo, süla puo thezie zo zo. Sürübei zo mo we puoe, uko vie Jehovah Jireh, God is our provider. Uko Mathi 6:25 mu 6 nu rei ngulieya. Puo uko se morokesuo khapie u tsüshü bakecü hau la rei puo thezie zo zo we. Jeremia 33:3 nu pu lakecü, puo uko kecha rünyü ba zo. He is listening to our prayer. Mha kekra ba zo, mha kekra ba zo, puo thezieketuo. Mu thie, no zo shierei, no thuo lekecü nu mha kekra puo thezielie ba zo, derei a mha kro puo pushükecü uko ha rünyüliete. Luk 17 nu Jisue n pakecümia mia 10 chü pevikecü uko ha ngulie. Verse 17 nu Jisue hau ketso, siro mia thepfüko kira vota ga? Where are the nine? isi. Mia 10 chükesuo ro sü mu mia puo rübei vor di puo theziekecü uko ha ngulie. Vado uko zo shierei puo thezie rükra motakecü tei ze kese ba mecie. Mha kikecü puo nunu uko puo thezielie vi ba ga? Thie uko kethezie kehou program hau medzi di uko hau rei lela shükhie. Mha kikecü puo nunu uko puo thezielie vi ba ga? Ca kerieu tsümetha, u tie se di puo za phra mu puo tshekecü, thanking God through our lips ikecü hau rei rükra lashükhie. Uko kecha chü di puo theziekecü, Niepuu n pezie we, n za tshe ba we kecü, uko hau chülie vi ba. Mu no mu a kecü thie, kehou puo zo shierei hau we chülie vi ba zo. No puo theziekecü no n tie nunu puo phrashüliecie, Niepuu n pezie we. No a la siasü mo rhei la shüketa hau la n pezie we. No se morokesuo khapie a tsüshükecüko la n pezie we, n za tshe ba we kecü. No n tie nunu hau puo phrashülie vi ba mu puo za tshelie vi ba. Mu hau nu kecha rübei zo mo derei, puo japu chükeshü nu rei no puo tshe mu puo thezielie vi ba zo. N kelhou japu nunu no Niepuu thezielie vi ba. No tsali chükeshü nu no puo thezielie vi ba. No puo rüsuokecü nu puo thezielie vi ba. Mu hau uko pete rei chülie vi ba zo. Süla u tie se di puo peziekecü pukecü hau meyie se mu, uko mia puo puokecü phichü nhicu rei pete pulie vi ba zo mu, Kepenuopfü japu chülie vi ba zo. Ca kenieu tsemetha, ca kenieu tsemetha, no kimhie di puo thezielie vi ga? Ca kenieu tsemetha. Thanking God by our gift and talent. Kepenuopfü mhaphruo khapie u tsükeshüko se di puo japu chükeshü mu puo theziekecü uko hau chülie vi ba. Mhaphruo hau kekreikecü khapie uko pete tsü ba. No mha kikecü puo nu no chülie vi ba ga? Noe Kepenuopfü mha kikecü n bu chülie vi kecü khapie n tsüshü ga? No tsü se di puo thezielie vi mu puo japu chülie vi. Huomia mhasi se di puo japu chülie vi. Huomia u service khakeshü nu Niepuu lietho nu se morosuo bakecüko se di puo japu chüshülie vi. Huomia u kinyi, huomia u mhaphruo talent tsaliko chükecü nu, huomia khakeshü nu idi, puorhi kekreikecü nu uko Kepenuopfü service nu uko chülie vi ba. Mu haikecü chükecü nu uko puo thezielie vi ba. Niepuu n pezie we ita ro no Niepuu khapie n tsükeshü mhaphruoko se di puo lie chü puo japu chüshücie. Ca seu tsemetha, ca seu tsemetha. No kimhie di puo thezielie vi ga? Ca seu tsemetha. Lhoukecü, living. Niepuu die ze chü di lhoukecü nu, no puo thezielie vi ba. Süla kethezie khapie puo tsükeshü ha, u tie nunu phrakecü rübei zo mo we. Derei lhoukecü hanu rei we, Niepuu die ze chü di lhoushü morosuo. Niepuu die ze chü di lhoushü morosuo. Themia kekra Niepuu japie u tsü ba zo shierei, Kepenuopfü theja hako rei se di lhoulie motakecü. Niepuu japie u tsü ba zo shierei, ju die chütakecü, daru die chütakecü, pie chütakecü, kheli chütakecü, Niepuu pfhülie motakecü, ikecü kekra ngushü. Niepuu ha de khapie a tsüshü, puo theja ha de ba ro, we lhoukecü nu zo shierei, die ze kelhou hau lhoushükhie. Niepuu die hau metsü di lhoushükhie. Mu die ze kelhou nu we puo theziekecü hau chüliemia ba, mu hau no moakecü hau rei rükra lakecü puo chü lashükhie. Johan 14:15 nu pu lakecü, nieko a khrie ro, a die khakeshüko zetuo isi. Niepuu khrie ro, Niepuu die khakeshüko ze morosuokecü pushü. Süla, thie no, Niepuu n pezie we idi le ba ro no, lhoukecü nu zo shierei no, thakie kevi puo chüshü idi no lhoushü morosuo. Ca dieu mu thelau tsemetha, no kimhie di puo thezielie tuo gakecü thelau tsemetha. Giving, khakeshü nu. Noe khakeshü nu, Niepuu thezielie vi ba. Mha kevi chükeshü nu, no puo thezielie vi ba. Dzütsepfüko khrüikecü nu no, Niepuu thezielie vi ba. Niepuu khapie a tsükeshü a hako se di, mha kevi chü lashüya we. Themia kemezhiekecüko khrüishüya we. A hau se di mission nu khashütuo we. A hau se di puo lie chütuo we kecü. Giving hau rei meyie se. Süla thie, Niepuu theziekecü nu, uko sikelie kemhie di u tie se di, puo theziekecü hau chülie vi. Kenieu tsemetha Niepuu mhaphro khapie u tsükeshü, hako se di puo lie mu puo japu chülie vi. Seu tsemetha lhoukecü nu, puo die ze kelhou lhoukecü nu we, puo thezielie vi mu ca thelau nu kepukecü kemhie di. Khakeshü nu, Niepuu japie u tsükeshü, hako se di puo lie chüshükhie. Niepuu japie u tsükeshü hako se di puo japu chüshükhie. Dzütsepfüko khrüishükhie, mha kevi chüshükhie, no haikecü nunu puo thezielie vi. Niepuu bu japie u mia puopuo kecü pete tsüshülie, idi uko thie kethezie kehou hau medzi di, uko u tie die nu rei puo thezie shü. Lhoukecü nu zo shierei, puo service nu zo shierei, khakeshü nu shierei di u kevitho khapie, Niepuu la kehoupuorei japu chüshükhie. Niepuu bu japie uko mia puopuo kecü pete tsükelieu chüliecie. Amen. Uko thela nu cie, tsali khu 87 chüshülo, 87, 87. Uko pete keze shüthalie di mechükecha chülietuo. Mu mechükecha nu Niepuu thezie shülie. No mha kikecü puo nu puo thezie shü nu ba shi no, puo ki pushülie, puo za tshe shülie. Idi uko pete keze mechükecha chülietuo. Puotei selie rüvi, pete keze kecha chülietuo. Hallelujah, kekhrie kemesa Niepuu, n pezie thor we, n za tshe ba we. Puotei kevi hau la kethezie khapie n tsüshüya. Mu thie teisozha hau se di hieko bu, hei Niepuu n thezieliekevi puotei hau la n pezie we. N zapu chükelie, puorhi kekrei chükelie hako pete la rei kethezie khapie n tsüshüya. N thejako la n pezie we Niepuu. No japie a mo kikru tsü bakecüko la n pezie we. N kehou tsü bakecüko la n pezie we. Niepuu hieko kethezie khapie n tsüshüya. N theja, n kekhrie hako pete la hie kethezie khapie n tsüshüya. Mu thie kethezie kehou hau medzi di Niepuu no japie, hie kehou nu tsüphrü puo puo kecü pete tsüshücie Niepuu. No japie hie mia puo puo kecü pete tsüshü. Hieko Niepuu hie kiu ba nunu, n rüsuo n zapu chükeba kemhie di no japie pete tsüshücie di hieko mhatho chükelieko la kethezie khapie n tsüshüya mu. Niepuu hie bu thie rei zo mo idi vorketuo teiko nu rei zo shierei, hieko bu lhoukeshü nu zo shierei, n zapu chükeshü nu zo shierei, khakeshü nu zo shierei, n thezie mu n la lhoushülie la no hieko khruohishücie di hieko mha pete khapie n dzie nu khashü di Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.